neli akamatha lapen neli ning kehang nanglitum angno birta keme Arnam alam nangkipiji aphan neli ta jakong ave. Puthot setame neliphan Arnam akarjong pen, ning kapirung pen, nanglitum along an labangso Arnam alam, birta keme alam, ning kapirung alam nangkapaleji aphan karjong pen ning kapirung, labangso alamthe hei nanglitum ning aklong pen arni arni karju, lapen nanglitum akarjong ajakong chepatheji aphan, nanglitum ahemtun ahirjume kedoji aphan, nanglitum labangso Arnam alam karju atum an aphan neli ning aklong pen Hemphu Jisu Khristo amen pen akero pilo. Lapen nephan ning pathesi nanglitum ongdung atum labangso karjuji pura nanglitum subscribe lo. Neli nangtum aphan thangta pive, bonta neli ahin pen arnivang ta nanglitum aphan kardom ahut chematha ponverlo. Ning thelo, nanglitum neli alam le karju kali, Arnam alam karju apotsi nanglitum ahirjume nangli lapen nangli hemtun along dolo pusi neli kroilo. Pini puthot neli nangtum pen kachethanji kangtung alam abangke jakong ave. Monit atum pulo, neke thangta chinine ko thekthe, klem thekthe ne jakong ave, dam thekthe ko ne jakong ave. Jakong ave pulote ne khi ave, ne kacharli ta ave, ne Bible puri thekthe, ne kosonsi palok kam klempo mati ko. Dak ne mondoli along ke monit atum anai chingkino, hor kejun ke atum ke-ong, besa atum ke-ong, keplang atum, kethek atum, kere atum pusi nangli ke pheresi neke klemkle ko. Latum aphan neke kosonsi keklempi thekpo ma ko. Bang nangthek munak nukle, nangli latum aphan keklempiji jakong ave. Nangli methangsi kechipu. Monit atum lasonsi kechipu. Neke jakong ave. Ne klem thekthe. Arnam le kepu kali. Nangli methangsi kechipu. Ne jakong ave. Lahelo. Monit atum an ke jakong ave apotsi ajakong kethe abang, sining lapen pirthe kepinchong abang, nangliphan neliphan kepinchong abang aphansi itum chikivek nangji lapen chodaivek nangji. Monit atum an ke ajakong ave puke Arnam le nangkepu kali. Nangli methangsi kechipu. Lapen nangli methang masi kachipu apot lake klangdak. Patu athai avedet. Arnam akam keklemji aphan ajakong avedet. Lasi neli inut amonit pen chetonglo. Lapen alangli Arnam akam klemji pusi nephan pulo. Lasi neli alangliphan pulo, Arnam akam keklem ke nangli ning hang ma? Hang. Seta ti sir, thangta ave. Neke nehem adukvok, kapuri ta ong-e. Kosonsi klem thekpo ma? Ingtungduk seta neli klem thekthedet. Neli jakong avedet. Ahoklo. Ili klem ingtung seta jakong ave. Nangli methang chematha, nangli jakong ave pusi chematha. Nangli chot kali. Arnam kangvaitang amonit ta lasonsi kechipu. Arnam kangvaitang amonit, Arnam kebattang amonit ta lasonsi kechipu dam do. Ate ke ok ke. Arnam le batdet seta ok. Ok pensi alangli pisi pulo. Kalakha 11, angningso 14 along. Ladak ke Moses si kipu. Moses Arnam kangvaitang abang si kipu. Alangli kopisi ningjelo. Ne inutpet ke bangso arat do-an aphan japon thekthe. Pima halatum aphan ne kepon un apar ardik mulang. Alang kepon un ke lin 20-vet ke. Ne kepuson tu non ke lin 100 kepon unpo pusi alangli Arnam aphan si kipu. ne un-elo pusi kipu. Nangtum porhi bom mate theklongpo. Arnam aphan la-an ke pu, chosi nangchinek aret mate aphan pusi kipu. Chosi nang-arbok aret mate aphan pusi kipu. Ne thilot memelo pusi kipu. Ahok ta ahoklo, nangli lapen neli. Jetia ok ajakong anat chikilote, ahoklo, jakong ave. Nangli methang mata jakong ave pusi chipupo, chimathapo. Lapusi nangli halabangso atovar pen chi-opo. Lasi Matheus angdengpi 26:40 angdengso along pisi pulo. Monit atum ke karjuji aphan ta jakong ave. Mek jangjedet nangji ahut anta ajakong ave, mek jangjedetji aphan. Ladak ke Jisu Khristo methang amatsi sangho aphan pisi pulo. Pitor lapen John aphan pisi pulo. Nangtum nelong ghonta isi nat ta, ghonta isi nat ta no kang-ar pen nangdo thekthedetlo ma? Ghonta isi nat ta no kang-ar pen. No kang-ar pute kopilo? Nangtum mata no kang-ar. Arnam ase arju thekthedetlo ma? Hotur vanglo pu ase arju thekthedetlo ma? Ne Arnam aphan kehang ase kethe pen kachiru nangtum chon arju un-edetlo ma? Ne jakong kehang, ne jakong ave, ne apotsi ne po along kedam, laso jakong kehang nangtum chohoisi nangtum nanghangdun-edetlo ma? Dak pen chinilo, monit ke jakong ave. Lasi latum ke mek jangkliplo. Mek kejang ajakong alangtum kelaksi chepathelo. Alangtum ke la amek jangjedet pen ok her ke, kairing dakji pen chepheloji pensi alangtum ke la klemlo. Lapen alangtum laso ateng pensi alangtum amek jangkliplo. Lasi Jisu ke alangtum aphan laso alam ningjelo. Ghonta isi nat ta nangtum ne pen no kang-ar pen do thekthedetlo ma? Pini ake-ongpi atum ta lason do tahai. Nangli chethe along do tahai. Akesung kevang ahut ardom thekthedet. Kesung kevang ahut Arnam alam ta puri thekthedet. Ardom thekthedet. Keme ma keheno ma arjun pameme thekthedet. Lason ta dolo. John angdengpi 16 angdengso 12 along pisi puthulo. Monit atum ke kadokave chinipet un-e. Kachinipe, kachiniji ajakong ta ave. Lasonsi ladak pisi pulo, Jisu pisi pulo. Ne nangtum aphan nangkethanji alam do-olang pusi sangho atum aphan pulo. Alangli nangtum aphan kethanji alam do-olang pusi pu. Seta bonta, bonta dak Jisu Khristo bonta pusi pu. Nangtum jakong ave, lahai kachiniji aphan, karjuji aphan pusi alangli kipu. Bonta non amat ke nangtum la-an chinipet un-e. Chinipet un-e, dengpet un-e. Nangtum ajakong ave. Dak pen ta chinilo, Jisu Khristo chini monit atum ajakong ave. Isi Korinth angdengpi 3:2 angdengso along pisi Paul Korinth asor aphan kepulo. Nangtum ajakong avedet apotsi ne ke nangtum aphan moklangsi nangpi nangkoklo. An kangtang kali. Pima nanglitum an kangtang ke chothekthelang. You are weak. Nangtum jakong avedet. Lapusi nangtum aso vangvelang. Lapusi nangtum Arnam alam kedengji aphan ta jakong ave. Arnam alam kechini aphan jakong avelang. Lapusi nangtum ke asap alamsi nangpichotlo. An kangther si nangpichotlo, moklangsi nangpichotlo. An kangtang ok ke nangpithekthedetlo. Pi apot nangtum la kadokave chothekthelang. Alangli labangso alam Korinth asor aphan Paul thanlo. Lasi ahok ta ahoklo. Nangli lapen neli pini charju sinang. Ne kachini ajakong dolo ma? Ne karjuji ajakong dolo ma? Ne kachiniji ajakong, kamatha ajakong dolo ma? Ne Arnam alam kachiniji ajakong dolo ma? Nangli methang charju tha. Jongsi nangli ave pulo tangte, Jongsi lahei nangli duredet pulo tangte nangli kai along, nangli karjong achethe along, nangli hemtun along, jongsi lahei aka ajakong kave dokok pulote nangli chininon, lake nangli kalilo, lake isarpo akam lo, nangliphan nangvi ingsi bomlo. Lapusi nangli ke chakong odelo, lapusi nangli ke mek jangmei lo, laso apotsi nangli ke ne un-e pusi kepulo, lapusi ai ko la-an ke ne klem thekthe pusi nangpulo, ne kepi thekthe ko-an keduk le pusi dan pi thek puma pusi pulo, ne kethan thekthe pusi pulo, mo ardom thekthe pusi pulo. Ne jakong ave, ahok ta ahok lo. Pini Jisu aphan kekroi pu kachipu atum, pini itum theklonglote, talavir cheranglo tangte, itum ajakong kave asonsi aini aina si itum achethe dambomlo. Kekroikrelang atum ajakong thebomlo. Kekroi atum ke ajakong avebomlo. Pi apot, Soitan nangliphan neliphan ajakong padurelo. Itum ajakong paveponbomlo. Pi apot, ilitum Arnam aphan kachiki nangji adim chikidetlo. Lasi monit atum amethang ajakong ave apotsi, nangli ajakong ave apotsi, ilitum ajakong avedet apotsi, monit atum an, Jisu Khristo aphan kekroi atum an, Arnam ajakong aphan ningthe pen itum charchungsi chiki nangji. Lapen alanglidunsi damvek nangji. Nangli jakong ave pubom, thekthe pubom, duk-ong pubom, klem thekthe pubom, ja thekthe pubom, bonta hala kejathek abang, jakong kethe abang along ke nangli damdedet. Hini aphurkimo, angdengpi 20 angdengso 12 along, ladak recho si kipu. Recho kardom alam, Hemphu pen kachingki alam si dak kipu. Alangli kopisi pulo, ajakong avedetlo. Athe Moab, Ammon atum, alanglitum, Israel atum, halabangso katengkheng ahut, kechak adet along, Kanan adet along, latum aphan padolong. Bonta non ke latum ke, latum abe kethur, ron kachedanji aphan chesiklo. Halatum armu dopik, ron aso dopik, latum along ke ave. Lasi labangso recho pisi pulo. Arnam kebat nang recho ke. Nangli ke nelitum a-Arnam lo. Nangli ke nelitum a-Arnam lo. Halatum aphan aduk pinon. Pima netum aphan nangkatengkhengji aphan ake-ongdung aron aso angno netum. Angno netum. Kacheklangji aphan nahok penta akerap longle. Alangli chechilo, nahok penta kerap ave. Netum ke aron aso komhek abang ke chelangpet. Det kethom phli chelangpet si netum atengkheng abang. Netum atum aron aso dopik, netum aron aso ave. Nahok penta netum akerap ave. Alangli Arnam aphan lasonsi chethan. Netum kopisi klem nangjima? Netum thangta chechinidetlo. Manghu mangram-etlo. Jakong ave netum kachedanji aphan. Ron aso ta ave netum, kosonlo ma? Bonta alangli dak kejut a-line pisi pulo. Kecheng ahut lapen kejut ahut pisi kepulo. Bonta netum nangli pensi akerap chohanglo. Amen. Nangli ke netum Arnam lo. Amen. Non ke alangli kejut pisi pulo. Lapusi ne nangphan kerap chohanglo. Ne jakong avedetlo. Kachedanji aphan, latum aphan aduk kepiji aphan, kaparemji ne jakong avedetlo. Chinghon korte lapen ingjir atum, nangli chethe along ta Soitan katengkheng arnivang nangli chechinilo. Kecholongle ta nangli penta nangliphan tengkhenglo. Keplang-o penta nangliphan tengkhenglo. Plang-o lote nangli klemthap klemphru nangliphan tengkheng. Tangka do ke, varphun ke, hijikphun ke. Thekpik apotsi nangli ke ningjethap ningjephru aja pensi Soitan kam klemlo. Nangli abang ke, non abang ke chothap chophru pensi nangliphan Soitan ke nangtengkhenglo. Nangli jakong ave ahoklo. Nangli puthekji ma, nangli ke nelitum Arnam lo. Ne nangphansi kerap chohanglo pu nangli puthekji ma? Jeremia, Lun 27:1 along pisi pulo. Hemphu jongsi hem kimdunde te kekim atum chepaduk nangji. Hemphu jongsi rongsopi raidunde te keton atum ta ton nangji. Nangli hem choboche ta choboche nangji. Nangli klemji akam aling along ta klem nangji. Jongsi nangli jakong kethe kereng-et arnam nangliphan kapinchong abang aphan charchungche, chekike, kroikre te, alangli pen jakong hanghe te, nangli thangnat ta klem thekthedetji. Nangli chepaduk nangji, ale avedetji. Labangso alam ladak Lun 27:7 along pulo. Lasi nangli ning arlo kedo ahem ta, nangli ning arlo kekimtang ahem ta lake kim nangji. Nangli akekroi do ta kroi nangji. Nangli plang seta nangli plang nangji. Nangli thek seta, reset seta, reset thek nangji. Nangli kelu abang ta lu nangji. Lapen nang jakong kedo abang ta jakong do nangji. Lason ta jakong ke Samson along dolo. Bonta Samson ta lata thi nangkoklo. Lason ajakong ke itum thong nokbe along dolo. Bonta osomar atum si alangliphan apbop si pathilotlo. Nangji. Arnam aphan jongsi chekikedet, alang jakong aphan jongsi itum hanghedet pulote, itum la kadokave ta chepaduk nangji. Jeremia 23 along ta thanthulo. Monit atovar ke amethang kali. Nangli kedam atovar, keklem atovar, kamatha atovar, kapalongji atovar, kadokave keklem an lake nangli pen nangli kali. Monit kedam ahut amethang akengkam kachejor, itum akengkam kachejor. Labangso kachejor anta nangli kali. Lake neli nangli chechini pemelo. Lasi ladak Jeremia ke pulo, lake ne chinilo Hemphu, ne pen kali, lake ne methang kali, nang pusi la Jeremia ta alangli la thanlo. Ahoklo, nangli mathalo, ne jakong, ne gyan, ne keklem un apot, ne kethek apot, lapusi ne akeplang, ne kephi. De, nang komatlo aphan nangpuji, ne keklem si kelong pilo, ne ivang phru pensi ne kelong pusi nangli chependaklo. Bonta nangli kengkam kachejor anta nangli kali pusi hastro along pu. Nangli akengkam kachejor anta nangli kengkam kali. Lasonsi pulo. John angdengpi 3, 26 along pisi pulo. Sining pen nangliphan pipe te, nangli thangta klem un-e. Sining pen jongsi nangliphan thangta pipe te, nang pipe te, baduta thangta klem un-e. Amen. Nangli pulo ne kadokave ne kachepaduk pensi longlo. Ne bidi pensi longlo. Ahoklo, don atum. Ahoklo. Nangli kipu ta. Bonta la ok si ningjelo. Ajakong kave abang si ningjelo. Bonta ajakong do abang ke la ningjedetpo. Pi apot ma chini alangli. Ne kadokave akelong tame, ne pori do tame, ne gyani o tame, ne plang o tame, lake ne kali. Lake nephan nangkepi abang si pensi longlo pu alam chechinidetlo. John angdengpi 15:5 along pulo, ne henlo draikha arikanglo, nangtum ke arolo. Ne pen kachelangpet lapen ne alangli pen chelangpet lote, labangso abang ke athe pathe-oji. Pima ne pen pete nangtum thangta klem un-e. Amen. Nangli Khristo pen kalite, nangli thangta klem un-e. Jakong ave. Yes, jakong ave. Nangli Jisu pen chelangpet lote athe pathe-oji, plang-oji, thek-oji, re-oji, dopetji. Ajat ajakong dopetji. Nangkhi pen chenglok, nangman peng pen chenglok, nangnong pen chenglok, kejume lok si doji. Laso alam si pulo, athe pathe-o, apathe pathe-o. Bonta ne pen chelangpetpe atum an ke, latum ke thangta klem un-e. Isi Korinth angdengpi 3:5 along alang Paul lasonsi Korinth atum aphan pulo, neli methang ajakong pensi nelitum labangso akam klemlo lapu kali. Nelitum thangta chipu un-e, nelitum chipundak ta un-e, Netum methang ajakong pensi keso pamelo, netum methang ajakong pensi i-an phlunglo, netum ajakong kali. Arnam pensi netum labangso ajakong longlo. Amen. Arnam pensi. Ketoitang abang Paul Korinth asor aphan pulo. Alangli keso aphan pame, alangli kithi abang kangthur, alangli lasonsi kaprek kaprek manghume akam an keklem, ne kam, ne ajakong pusi nangtum matha thailo, kali laso pusi nang nephan ke, nangtum ke nephan ke, nangkarchoji, nangkardomji masi vanglo. Along kap, Bible kaprek al porsi theklongpo. Neke nangtum ason monit chot pusi. Ne la kadokave keklem ke ne methang kali. Labangso ajakong ke Arnam pensi ne longlo. Kachinghon korte lapen ingjir atum. Nangli ajakong boidet pulote, avedet pu chemathalo pulote, nangli pini amat alangli adung vangnon. Jisu Khristo adung vangnon. Arnam adung vangnon. Ning chirui ra vangnon. Lapen nangli ajakong longpo. Nangli kachedanji ajakong ta nangli longpo. Nangli keplang ajakong ta akhi ta longpo. Nangli kethek ajakong ta long, ajat ta nangli longpetpo. Pepo hastro si itum aphan than pamelo. Nephan kehang abang aling aphan ne piji. Nephan pachenglote ne ingpuji. Ne piji ajat ta. Ne dung kevang abang ne phlungphledetji. Ne ajakong piji, hirjume piji. Alangli labangso alam chak pametang. John angdengpi 5:7 along ta lason thaksi pulo. Keso kapameji abang Jisu aphan, Jisu pen, Jisu pangji abang Jisu aphan pisi kipu. Hadak alangli kipudun lahenlo. Hemphu, lang kapavai pu ahut ke nephan ajok ta hadak nangponra, nangjok nangplung abang avedet, ne methang pen dam un-edet, ne ajakong avedet. Inut ta nephan ke hadak pen nangjokdunde. Pi apotsi adim along lang kapavai ahut si kekludun cheng abang klote lake sumedetji. La kari dingpiklo dak kedo. Alangli kethang ajakong avedetlo. Amethang pen ajakong avedetlo. Bonta nangtum theklongpo labangso amonit. Jisu Khristo laphan akapame alam. Lasi pulo, nangli thurnon damnon, nangli kesume tanglo. Alangli halabangso ke-un-edet pen nonke alangli undetlo. Jisu adung kevang abang aling aphan ke. Nangli keng tekok tahai, dam thekthedet tahai. Mo pen pulo ke, nangkeng kedam ta ne, pu pusi, nangli keng damji seta, nangli keso kemeji ta, Jisu along vang te mepo. John angdengpi 6:45 along pisi puthulo. Neliphan ne ketoi abang pole nangtum aphan, nelong nangpate boktoi tete, baduta nelong vang un-e. Lapen mo kejut arni neli alangliphan pereng thusi pithurji. Amen. Itum lang selang. Ko-an manghumeme alam. Itum dak keto John 6:44 along itum pulo. Kisuman atum pulo. Kekroikrelang atum pulo. Akaprek kaprek asong atum pulo. Christian atum ke monit atum aphan tangka pipisi, latum amek palusi, latum aphan beisi, moisi, tangka pisi, ekdom Christian padunlap pusi pulo. Bonta kachinghon Christian atum, nanglitum mane abangso nangpulote laso angdeng pen thak unji ajakong nangli longpo. Nangli aphrang thak unji ajakong avedet. Bonta thak unnon. Ladak kopisi kepulo, neli puthot nangtum nangputhulang. Mane abangsi nangtum ke tangka kepi pensi, kemoi pensi, kapar-i pensi, kapangtung pensi, nangtum lason keklemsi Christian kepaman pu pensi mane abang pulote, nangli labangso angdeng along pen le putha. Lalo neliphan ne ketoi abang, mane Jisu pulo, nephan ne ketoi abang pule, nangtum aphan nelong nangpate boktoi tete, nangpate boktoi tete, nangphan nangtoira Jisu abang kroinon pu Arnam alongsi pupete, baduta nelong vang un-e, a Jisu Khristo along dam un-e. Kekroi lo deng longle, deng un-e. Lapen mo kejut arni neli alangliphan perengsi pithurji, alangli laso alam chaklo. Lasi Arnam alongsi Jisu aphan kekroiji aphan toi tete, ne kethan ke, neli nangphan kethan ke lake thangta le ave. Bonta nangli methang pu nangliphan toi nangji. Nangli methang aning arlosi pu karjong kam klemji. Nangli chokchedetlo nangthanji. Nangli kengkam chejor thekdet apot chejor thekji aphan ason klem nangji pu nangthanji. nangkengkam chejor thekji aphan, nang-ot nangdur kemeji aphan, dhoromi keplangji aphan ke Arnam nangliphan toiji, Jisu Khristo aphan kroinon, nang lapen nanghem asangho atum anta jok-etpo. Amen. Akam angdengpi kethom, hini angdengso along ako dak sososi puthulo. Hadak inut akeng ketekok abang alamsi dak thak. Alangliphan pisi pulo. Dei, alangliphan ke kachohang chorekji aphansi monit atum charchong ponpo, BM kok ti. Bonta methang pangdam thekthe. Bonta alangliphan arnivang hadak kapachehang unji aphansi alanglitum ke la kam klempilo. Lapen lasonsi lake methang pangdam thekthe lo. Roman angdengpi 5 angdengso 6 along ako thanthulo. Pima ilitum ajakong kavedet ahutsi ilitum aphan ajok, dhoromi me atum aphan ajok, Khristo athikpet apor ahutsi thilo. Ahoklo, ahoklo. Nangli lapen neli keso ahutsi, nangli lapen neli Soitan rideng kachingnang ahutsi, nangli lapen neli akeso ahutsi Jisu kethilo, areng solo, pi apot ma alangli areng keso pen nangli akeso medetlo. Alangli kethi pen kethur pen ajok, nangli akethi pen thurlo. Halaso along dopiklo, kethi pen kethur atomo. Ahoklo lake, ahok ahakilo. Lazarus alam matha mon. Jisu thurlo, Khristo Lazarus ta thurlo. Itum papi apotsi jakong avedetlo. Papi apotsi sodetlo. Papi apotsi thangta klem thekthedetlo. Bonta Khristo thilo, nangli jakong longlo. Roman 7:18 along thanthulo. Neli chinilo, neli ning arlo atheke neli ot along thangnat akeme ta ave. Pima neli keme keklemji ninghang seta neli la keklemji ajakong ave. Ahoklo. Nangli Arnam akam keklemji ninghang, palok akam keklemji ninghang, dan pi-o ninghang, kethanji ta ninghang, kadokave anta ninghangpetlo. Nangli ninghanglo. Bonta dak neli la klemji ajakong avedet. Yes, nangli pen neli jakong avedet. Kachinghon Jisu Khristo abang kekroi akorte ingjir atum. Pini neli kethan alam, Arnam along kethan karju atum. Nangli hemtun lason akesung dolo ma? Sonsi do pulote, nangli ansi chinilo tangte, keklemji ajakong avedet seta keklem kangtung pu dolo pulote, nangli Jisu Khristo adung vangnon. Jakong theparpik kapinchong, sining pirthe kapinchong abang. Jisu Khristo aphan nangketoi abang. Jisu Khristo along nangketoi abang. Kekroi nangji aphan, kejok nangji aphan nangketoi abang Arnam aphan. Non nangli lapen nangli hemtun amat nangli alangliphan le chehodai ra, chiki ra, alangli along jilang untha. Arnam ahirjume nangli hemtun chetheklongpo. Lapen nangli Arnam akam aphan keklemji ajakong ta longpo. Nangli ninghangpik klem thekthe seta nangliphan nangketoi abang ke Jisu Khristo along kedamnon pu kangtoi abang ke Arnam lo. Halabangso Arnam aphan le nangpunon. Nang ke ne Arnam lo. Nangli ke nelitum Arnam lo. Lapusi netum hem isi nangphan kerap chohanglo. Pini pen netum dan kepi thekji aphan, nanglam kakarju thekji aphan, nanglam kachini thekji aphan, nangkam keklem thekji aphan, nanglam kethan thekji aphan, kepi thekji aphan, keruthai thekji aphan, kachinghon thekji aphan. Nerap tha pura nangli hang-un. Arnam ahirjume angtum nangdopo. Arnam ahirjume ansi angtum nangpedonang. Amen.